gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de cómo acomodar los palos para hacer una buena fogata. Esto lo hacen los que saben. No, mentira. En serio. Tengo miedo. Mentira. Y ok, acá ya la tengo hecha, pero ahorita le mostraré los palos que se necesitan. Primer palo, uno así, no así, sin esto, quiérensele quiérenselo a esta parte, que quede recto, ok. Luego, un palo así sí, este palo así tiene que ser, o si no de otra madera. Tiene que ser cortado en el medio. Este así también está cortado en el medio. Tiene que tener estilito así que tienen algunas palmeras, o árboles. Estos son de curupí. Lo saqué de un árbol que tengo hacia atrás. El curupí, intenten de no... Primero vayan al doctor y pregunten si no son alérgicos. Esto no es joda. A mí ya un día, ese día que me fui, me agarró como una enfermedad, me salieron todos granos. Y no se me fueron, me quedaron unos días. Y uno se me infectó. Así que si le llega a agarrar comezón o picazón, o le llega a agarrar ganas de rascarse, no se rasquen, no se froten, no se alisen la piel. Por favor, no. Esta madera, mi papá me la consiguió, pero yo también hice mi parte, también saqué un pedazo. Ok, la segunda tiene que ser así. Tiene que ser de cualquier medida, pero no tan grande, ¿sí? Algo como esto, ¿sí? Chiquitito. Tiene que ser un medio chiquito. Después, esta madera. Luego esta otra chica. Y luego esta otra. Okay. Luego esta otra. Todas están cortadas por el medio, no se crean. Piensen que está cosa, pero no. Y esta otra. Okay. Acá yo la estoy agarrando mal porque tengo que agarrarla así para que ustedes puedan ver. ¿No? Tienen que tener esos pelillos que tienen toda la madera. Sin la horqueta. Les vuelvo a repetir, sin la horquetita chiquitita que está ahí. Sin la horquetita chiquitita. Okay. Primero, esta madera la pondrán así, en el piso, ¿ok? Luego agarrarán otra madera, o sea, casi del mismo tamaño, y la pondrán así a las dos. Luego pondrán otras dos, pero así. Estas dos van a ir así, las que ustedes elijan primero, ¿ok? Estas van a ir así. Después la otra la tienen que poner arriba de las que están así, o sea, la ponen arriba, así. ¿Ok? Sería como esto, miren. ¿Viste que está la dos madera ahí? Ok, a esta la tienen que poner acá arriba. Y del otro lado tienen que hacer lo mismo del lado de atrás. Entonces le quedará un cuadrado. Y arriba del cuadrado ponen otra madera. Y atrás de la pala que pusieron ponen otra. Y ahora yo lo haré y mostraré. ¿Ok? Si les parece justo. Y adentro del cuadrado que le quedará tienen que poner el papelón que le quedaron. Y ahora le mostraré cómo lo hago. Así le quedará. Así. ¿Veis? Así. Así
le quedará. Se la muestro de vuelta, pues. La mirada es siempre muy chistosa, gente. Espérense. Ahí. Podrán ver el cuadrado. Ahí. Se le tiene que quedar así. Ok. Ah, y otra cosa muy clara que me olvidé de decirles en la primera, en el primer, recién hace un ratito. Me olvidé de decirles que suscríbanse, denle like y comenten algo. ¿Qué les pareció el video? Si les gustó, visiten mi canal. No, porque yo no tengo fácil de Facebook. Me tengo que instalar y lo tengo que hacer. Tampoco en mi Instagram no tengo, así que me lo estoy por descargar ya. Pero acuérdense de suscribirse, comentar algo de qué les pareció el video y den like, principalmente likes. Quiero 8 likes. Quiero 8 likes, ok. 8. Después lo otro lo pediré en los otros capítulos. Ahora, uno de mis amigos miró mi video y él pensó que dije cacería de jabalí. No, dije cacería de palomas y dije cacería de palomas, gallinas y también ñandú era, no era jabalí, era ñandú. Nada más que se me salió y dije jañandú, dije. No, sí, dije jabalí, pero me confundí, era ñandú, porque acá, en 2 cuadras que hay acá, en la segunda cuadra, encuentro así y ahí hay como un campo, o sea, hay como un por ejemplo, como un montecito. Entonces ahí se juntan todos los ñandú, a veces se echan, comen, todo. La otra vez casi casé uno, nada más que las patas tremendas. Se ve que era un macho porque eran grandotes. No. Y entonces, para los que quieren saber de dónde vivo, a dónde vivía y en dónde vivo ahora, estoy viviendo en Villa Guillermina, un pueblo de Santa Fe. ¿Okay? No me acuerdo cuántos kilómetros queda de acá a Rosario, porque yo vivo en Rosario, pero me mudé acá, ahora vivo acá. Soy de Rosario, nací en Rosario, pero vivo acá. No, ¿qué estoy diciendo? ¿Qué cagada, chico? Estoy viviendo aquí que termina, pero me está saliendo todo mal, una gana de corbotarme el cogote. ¿Viste? Ya se me trabó la lengua. Se me traba la lengua. Como le dice Fernando, se me lengua la traba. Okay. Aunque ustedes piensen que aunque los youtubers no miramos videos de los demás, sí, yo principalmente porque estoy grabando con cámara, pero yo ahí adentro de mi casa, o sea, ya tengo una tablet. Yo quiero que le den más likes en los otros capítulos que hice. Entonces ya estaré agregando algunos efectos, algo para que ustedes puedan estar escuchando música, algo así, ¿ok? Principalmente música, porque música es el efecto que más puedo producir en este canal. Así que por favor denle like, suscríbanse y comenten algo
qué le pareció el canal. Comenten qué le pareció. Ah, también no, en los comentarios no pongan algo que le pareció o sea, lo que estoy grabando. Comenten qué nombre quiere, porque yo me llamo Laureano Espíndola, ok, mi canal. Yo estoy por cambiar el nombre, pero yo quiero que ustedes me digan qué nombre, o sea, qué nombre me puedo poner nuevo, porque capaz que les parezca feo Laureano Espíndola, ok. Para chisme mi abuela. Y también pongan cómo quieren que yo lo llame a ustedes. Primero, díganme cómo quieren que me llame y tiene que ser algo como como algo casi lo mismo como lo que me pusieron, ok. Así que nos vemos en el próximo capítulo. Chao.